Ei, Mephat High School, computer lab, water tank, and then, of course, our poor dorms. Here's what our poor dorms look like. Doors. Ei dorm, all right. Mena, have you had lunch? Have you had lunch, camera? Mena, oupwe fori copies me request ewe famini.